Ramsung ramleng in nulepa hi kum dawt vialte hna dam in nan um hna maw? July ni 16 zan suimilam 10 le a cheu a luan cang i thawngpang kan theihmi kan hngalhmi te kha tawifiang tein hrawmhnak caan kan van ngei ta lai. US President Trump nih Ukraine cu hriamnam bawmh ṭhan dingin biachahnak a tuah hnuah nihin ah a chimmi cu Ukraine ah hriamnam kan kuat cang tiah a chim. Le cucaah cun Russia nih Ukraine khi a nawr deuh ko nain US nih Ukraine hriamnam a bawmh ṭhan si ahcun Ukraine lei nih hin zeidak ah thil pipa an tuah khawh lai. Ukraine nih an chim vemi cu US nih hriamnam na kan bawmh paoh ahcun Russia cu an khuapi Moscow khi fawi tein kan kah khawh lai an ti i mah hlan cu US nih Trump president a ṭuan hnu in US nih ṭhaṭhi in a bawm lo, a dirkamh lo caah Russia nih khin zeimawzat cu a van nawr khawh. Asinain atu cu US nih hriamnam biatak te a van bawmh si ahcun Russia caah a har ngaingai lai. Cu nih cun US nih Ukraine a bawmhnak nih hin Russia le Ukraine kahdohnak hi zeimawzat cu dirhmun a boruak a thlen lai ti kha zumh a si. Tawifiannak tein mu. Cun pahnihnak ahcun Israel nih Syria Syria ram a kah fawn. Israel nih Syria ram i an defense ministry mu kakuayi kakuayi wunci ṭhan i an hmunpi bak kha ciamviar in bomb a thlak ko. Cuticun ramkip ah hmunkip ah hin buainak a um. Lihnin tilian atu zong zong ah kan hnulei ah Texas ah a lian. Nizan te ah New Jersey a lian, atu New York ah ti a lian ṭhan. Hmunkip ah Tuluk ah le tilian a tlung. Hmunkip ah tilian meitlang a puakmi hei ti bantuk, raldohnak hei ti bantuk. Vawleicung hi kan Kawlram lawng kan rak buai lo, kan miphun lawng kan rak buai lo. Hmun kip ah buainak le bainak ṭihnung thil lawng te si. Baibal bia he nikhat hnu nikhat a tling chin lengmang cang ko ti kha kan vawleicung thil a cangmi nih hin fiang tein a langhter. Cu lakah cun hika ah US lei in pakhat te van hrawmh hna ka duhmi cu Billy Graham i a fapa Franklin Graham i a fapa a fawinak cun Billy Graham i a tupa kan ti la cu a tupa Edward Edward Graham te Edward Graham zong hi Pathian rianṭuantu a si i cucu atu US i Defense Secretary Pete Hegseth nih Pentagon i prayer service Pentagon cu US ralkap hmunpi si. Cu US ralkap hmunpi ahcun thlacamnak thlacamnak service an ngei. Cu ahcun a sawm i a va kal i cu i a sawm i a va kalnak ah bia a chimmi ai lawmhnak kha hitin a phawt. Tuni cu vaya USA Secretary of Defense Pete Hegseth nih Pentagon i prayer service ah biachim dingin a ka sawmmi hi kai lawm i cucu khi kai uangthlar te kai uangthlar tuk te. I hihi a van chimmi hi ka tanglei a van ṭialmi ahcun hi kong ah hin US ralkap pi US military i an hruaitu bik cu Jesuh Khrih a si lai i Jesuh Khrih cu lungpi lungpi a si. Cucu Matthai thawngṭha chung i Jesuh lungpi a sinak kha mah kong ka rel i ka chim ti a khan Edward Graham nih khan a Facebook page ah khan a tarmi te kha kan van hmuh khawh. Hi nih hin fiang te a langhter cu mah hlan zong ah Pentagon ah hin atu ah Pete Hegseth Secretary of Defense a si hnu ah hin thlacamnak pumhnak hei ti bantuk hi ṭha tein an tuah peng. Cun Trump White House i Trump a ṭhut hnu ah White House ah khin thlacamnak te hna an tuah an tuah timi kha media khan tampi kan hmuh tawn. I tikah hin minung cu an tlamtlin lo an chambaunak tampi um ko lai nain anmah lan ti khawh tawk tein Pathian an a bochan i Pathian sinah thla an cam mi hi ka hmuh tikah hin lung a hmui ngaingai. Vawlei cungah ram ṭhawng bik tiah ruahmi le ahopaoh nih upatmi ṭihzahmi US cozah ah hi bantukin hruaitu hna nih Pathian sinah thlacamnak, Pathian i bochannak, Pathian a ṭihzahmi an sinak an langhtermi hi uar an um ngai. I lungsi i lungsi i lunghmuih ngaingai awk pakhat a si ti kha khika zawn te kha van hrawmh ta hna ka van duhmi hna si cun tu cu kan ram lei thawngpang ah khan kan van kal hna lai i SAC nih nawngchu an lakmi cu an lawm tuk i atu hi nawngchu laknak i ai telmi ralbawi le ralkap vialte an reng an reng kaiter. Cun laksawng mu laksawng pek dingin Naypyidaw ah timhtuahnak biatak tein an ngei ti si. Cucu atu kha Khatib Media nih a van ṭial i Nawngchu cu TNLA i an khuapi si. Atu cu SAC nih an lak viar cang i TNLA nih SAC an luh hlan te ah khan uknak le a herhmi a herhmi ca sayot satan vialte te khakha an rak thawn viar an rak thawn viar manh i SAC nih atu cu a dihlak in an lak khawh cang. An lawm tuk i tu hi kha laknak ai telmi ralbawi le ralkap vialte cu an rek an kaiter hna lai. Cheukhat laksawng minṭhatnak an pek hna lai. Cun nawngchu laknak i a thimi ralkap pawl zong kha minṭhatnak an pek hna lai ti si i biatak tein tu hi lawmh an i tim i uh, nih sakhan le Chinmi nih sakhan le khuapi kan lak i kan i lawmh bantuk a si Naypyidaw biatak tein lawmh an tim ve ti si. Cun hi nawngchu laknak i an hmanmi sit-yi byuha raldoh ningcang kha khua dangdang, khuapi dangdang mipi ralkap nih an lak cia cangmi pawl lak ṭhannak ding zong ah khan kha sit-yi byuha kha kan hman lai ti si. Zei bantuk CGBU ha dah a si ti cu ka fiang ve lo, ka thei ve lo nain khanawng chu laknak in CGBU ha an hmanmi kha khuapi dang laknak zongah kan hman lai ti si i cu nawng chu laknak i a hruai tu bik cu Duh Bu Choci Duh Bu Choci 99 U Duh Bu Choci 99 U si i cucu khuapi dang laknak zongah khan amah thotho kha Hruaitu, tlangtlatu, nawlpetu ah an hman lai ti si. Buchochun U cu tu nawngchu laknak ah a hlawhtlin caah khan a rank zong kai, kai dawh si. Cun SAC a fawinak an mah zong nih biatak tein i bochan i bochan dawh si. A fawinak cu amah cu zumh awk tlakmi mu zumh awk tlakmi bochanmi ai chuah nawngchu an lak khawh caah khan. I nawngchu laknak ah hin an hmanmi CDB ha pakhat cu ing ah a lung a yin ti kha ai telmi si i thazaang tampi he thazaang tampi chakhat lo ah nam ti kha si. I mah cucu atu ah Chinram te hna kadang hmun dang te hna thazaang tampi ralkap a thong leng hna hmang sehlaw kan kham kho hnga maw ti kha ruah ding um ngaingai. Kan i lungrual lo ahcun kan i lungrual lo i kan dirṭi lo ahcun kanmah le kanmah kan buai karlak ah hin a sin kan nam sual sehlaw bialo bak kan si lai. Cucaah cu atu hi khuapi lak khuapi dangdang lak ding hi a sin in biatak tein ai tim cuahmah a si i kan theih atu Phakan ah Phakan kha khi ai in an rak nawr cangmi an rak lak cang. Atu Phakan ah biatak SAC nih biatak lak ṭhan ding in an i tim. Nifatin te kahdohnak chuak. Atu tiang ahcun Phakan ahcun SAC lei kha nikhat ah pahra hleinga hei ti bantukin SAC lei kha an thi peng. Phakan cu SAC lei hi an sung deuh. Asinain hnu in tolh maw tolh hlah. An ṭhuat chih peng, an ṭhuat chih peng cunglei he tanglei he an ṭhuat chih peng i Phakan hi KIA nih sau a veng kho te hnga maw ti kha thinphan ngaimi dirhmun a phan. Bamaw, Bamaw cu kan theih ko. Atu tiang a kum a rau cang lai mu. A kum a rau cang lai. KIA nih a la kho lo. Zeirong thla a lak khawh lo. A karlak ah China ai rawh. China nih atu ah khi Bamaw i Bamaw na chuahtak lo Bamaw i kahdohnak na tuah rih a si ahcun mi siat a ṭhu pawl kan caw ti lai lo ti. China nih a ṭhih pheih cang. Kha tikah hin thinphang ngaingai si. China nih SAC sungh ding hi a duh bak lo tikah a si khawh chung kha a dirkamh i a bawmh tikah hin mipi ralkap nih van tei ding hi a har ngaingai. China nih a bawmh buin van tei ding a har ngaingai. Cu bantuk dirhmun cu kan si i sac nih hin tu phakat lak ai timh cu mu. Nawngchu lak cang. Cun Mube Mube a lak cang. Tu phakat lak ai timh. Chinram ah Hakha le Tidim ah sac an ummi khuadang Falam, Mindat lei te hna, Tonzang lei te hna. Sac nih hin ing ah a lung in thazaang thazaang tampi in kan nam sual sehlaw thinphang ngaimi dirhmun ah kan si ve. A kan nam la lo ti zong kha chim khawh si lo te a kan nam khawhmi zong kan si. Le cucaah cun atu hi Nawngchu laknak i ai telmi ralbawi pawl ralkap pawl lawmhnak puai an tuahpiak hna lai timi te kha cucu kan van hrawmh duhmi hna siseh law. Cun pakhat cu hika ah AA lei ah kan kal lai i AA hi raldohnak lei a hlawhtlinnak tampi hmu tawn hmanh hna sehlaw code of conduct timi ralkap discipline sikan ah hin mu ralkap zulhphung ah hin an chanbaunak hi a tam ngaingai. Le zeidang cu ka van chim te tutan ah Western News nih a van ṭialmi te kha ka van zoh hmanh usih law. သေဆုံးစစ်မှုထမ်းတစ်ဦးကို အသက်ရှင်နေသည့်ပုံစံဖြင့် AA တာဝန်ရှိသူအချို့က မိသားစုထံလာရောက်အကြောင်းကြား Amah Yakhan ramkulh Yakhan pyine Hmyo-u Yakhan Hmyo-u myo Hmyo-u peng Bawngkuat Bawng Bawngduat Bawngduat ti sala cute Bawngduat Ceyua Bawngduat khua a ummi kum hlei kum 21 a min cu Ku Sui Ku Sui Su ti si i Ku Sui Su ti si nih hin nupi ngeimi si. A nupi ngeimi si i cucu AA sinah AA ralkap tla dingin an lak caah khan an dawh caah khan a va kal. A va kal i tinṭan training an tuahnak ah training an tuahnak ah khan training an training sayapa kan ti la cu khan i khan a vuak. A vuak tikah khan cei tuk in a vuak i maka sizung ah an chiah. Sizung ah an chiahmi kha a paw fak i nan pa na pasal a paw fak i sizung ah kan chiah an ti makha. An an va kal tikah khan a rak thi cang. A ngaingai te cu a thih caan le a thih caan le AA ralbawi amah nih chim ning ahcun tajin hmun ti mu e tajin hmu. E tajin hmu pa a va kal i nam pa a dam lo sizung ah kan chia an ti kha an tuak tikah mah ah khan a rak thi diam cang. A thi cang ti kha an fian ko bu ah khan an fian ko bu ah khan nam pa kha a pawfak i sung kan chiah ti khan a nung rihmi bantuk khan thawng an va thanh hna ti si. Ima cucu atu hi ah Yakhan miphun Yakhan ram chungah an ton cuahmah mi i kut an tuar cuahmah mi pakhat a si ve. Asinain atu tiang ah hin mah training a petu pa khamu AA lei in dantatnak le biaceihnak zeihmanh um lo. Mah training a petu pa saya pa kha zei ruang thlam ah tuk cun fak cun na vuak an ti i mah Ku Sui U a hawile training a kaipi a hawile nih khan mah a tinṭan saya pa zong kha an vuak i hliamhma zong kha a tuar pah ve tiah Western News nih khan a van ṭial. I a poi ngaingai. A ngaingai ka ti sa an a nupi le amah a chungkhat pawl nih hin pawfah ruangah a thimi si lo ti kha fiang tein an theih. Asinain atu tiang cu pawfah ruangah a thi ti kha e lei nih khan an ti hna. Asinain chungkhar lei nih ngaihchiatnak tongmi chungkhar lei nih cun hi pawfah ruangah a thimi si lo tinṭan an kainak ah tinṭan saya nih fak tuk in a vuak caah a si. Cucaah cun hi kong hi dik le fel tein biaceih khuakhannak um khawh nakhnga kan duh tiah khan chungkhar lei nih cun biatak tein an aupi ve. Asinain atu tiang cu zeihmanh kha tawlrelmi kha um rih lo. Mah hihi June thla ninga ah khan a cangmi July thla sorry a July ninga ah khan thil a cangmi si. Cu Western News nih a van ṭialmi te kha kan van hrawmh duhmi hna si cun kan ngaihchia ngaingaimi pakhat thawngpang pakhat bak cu mah innpa te hi vei si a min cu Mong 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 Ong Ong ti si i Anih hi vei i Bukale myone ti Bukale myone Sakain Sakain ramṭhen ti suro dah ka ti kon pal lo cun Bukale myone i Nginawng Nginawng phia Nginawng phia khua a si. Bukale mi Nginawng phia khua a si i an khua Nginawng phia khua i khua bawipa he khua bawipa he an i sik caah khan khua bawipa kha a thin a har i cu khua bawipa nih cun ralkap ralkap kha a va chawnh hna. Ralkap a va chawnh hna tikah khamaya khamaya nga tong le i ummi ralkap pawl kha a va chawnh hna i hi pa hi ralkap ah van van tlai u ralkap ṭuan ding ah van la u van tlai u tiah a ti hna ti a si. Cuticun khamaya nga tong le i ralkap pawl nih khan an va tlaih i Mawng Aung Aung cu an va tlaih i ralkap ṭuan ding khan an kalpi. An kalpi i an va vuak i ralkap training zong kai lo ralkap zong ṭuan lo an va vuak i a thi. Ngaihchia ngai si ti. A chungkhar nih an sakhan ah ralkap sakhan ah an va kal i he an va nawl hna i sakhan hmupa nih sakhan hmupa nih a luat ṭhan chuah ṭhan nan duh si ahcun tingza le tingkul kan pe u law kan chuahter ṭhan lai an ti. Cucu a chungkhar nih misifak an si ve tikah ngeihmi tangka an neih lo tikah an inn an lo, an leikuang an zuar zazok hi cu an hmuhmi tangka tingza le tingkul cu an va kal sakhan hmu sinah ralbawi sinah khan ṭha tein tangka an va pek. Asinain tangka an va pek tikah nan fapa cu a thi cang. Thi lak an rak vuak ah zeitluk dah an sual ti. Thi lak an rak vuak i tangka tingza le tingkul zong cu an khirh hlei hna lo. A ruak lawng kha na lawipi khawh ee ti si. Kan ram ngaihchiat tuk ning hi kan ton cuahmah mi thil. Raldohnak ah kan thih kan loh cu phundang siseh law tu bantukin i tlaih i hremnak te hna i thih kan ton lengmang mi hi lungfak bak si. Mah cucu ngaihchiatnak thawng pakhat ah mu kan van kan van hrawmh duhmi na si sehlaw. Si a donghnak lei ah pakhat te ngaihchiatnak thawng tho si i sinain hi cu thih lonak si lo buainak thawng. Cu zeidah a si kan ti si ahcun Generation Z Army pawl nih khan an van thanhmi si i mah cucu Generation Z Army le Zaw Kakuayi Tet YDF pawl kha kah an tong. Lampi ah kah an tong. Cu a kaptu hna cu Kankaw Khayan Tajin Tajin Tase battalion phra kha an si ti si. Atu mah khakha atu hi Generation Z Army nih khan GZA nih khan atu kha an van thanhmi a si i an thanh ning kha cu ka van chim ti lem lo. A tawi a tawi fiannak kha tin si. Atu GZA le Zo PDF ralkap hruaitu ralbawi le an anmah vengtu kan ti la cu an bodyguard an vengtu an naule cheukhat kha khual an tlawnnak ah an rak kah hna. An rak kah hna tikah a zaam khomi an um. Cun hliamtual ruangah a zaam kho lomi pawl kha a rak kaptu pawl nih khan an tlaih hna. Cu an tlaihmi hna cu an hnu ah Jesus e Paul nih khan minung pakul hrawng le ralkap pakul hrawng kha an va fuh hna i an tlaihmi hna cu pahnih kha an chanh khawh ṭhan hna. Asinain chanh khawh rih lomi dang zong kha an um. Mah cucu an tlaihmi hna nih an tlaihmi hna nih an chimnak ah khan a kaptu pawl kha Kankaw Khayan Tajin Tase an si ti si. Atu hi an buai ngaingai. Zeitindah an an karlak ah buainak an remh kho te la maw? Zeidah an lawh te lai ti hi theih a si rih lo. I mah te cu mah le mah karlak ah buaibainak an tonmi te kha kan van hrawmh duhmi hna si. Okay, cucu si i kan theih bantukin Chinram chung zong ah hika Mara lei ti Mara CDF Mara lei hmunhma ah AA le MDF le Mara CDF na kap cuahmah ti si. Tin chim ko ahcun CDF Mara lei hi mah hlan zong ah annih kha mi tlawmte an si. Thazaang zong cu a ngeimi an si lo. Atu AA he MDF he an van nam tikah an dirhmun a ṭha lo ngai ti si i a si khawh chung in CDF Mara lei dirkamh le bawmhchanh an hau. Thawngpang tlamtling cu a caan a rem tikah thanh ṭhan khawh kan van i zuam te lai. Si tutan nih thawngpang kan van thanh khawhmi tawifiannak tein kan van hrawm khawhmi cu mah vial kan si seh law video dang ah kan i tong ṭhan te hna lai.